Sadece Türk şiirinin, edebiyatının değil, Türk düşünce hayatının da çok özel, sıra dışı isimlerinden biriydi. Onu da rahmetle analım. 60'larda yazdığı büyük bir aşk şiiridir. Acayip bir iştir dostlar. Attila İlhan ustamızın Ben Sana Mecburum şiirini okuyoruz. Üstü ansızın yorulur, tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu, hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor, bu şehir o eski İstanbul'du. Karanlıkta bulutlar parçalanıyor, kaldırımlarda yağmur kokusu. Seni bilmiyor kimseler, bir şerefsiz yolsuz. Ah, ıssız gözlerimde. Seni bilmiyor kimseler, Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor, eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, sana mecburum, sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah, seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor, ayıpsız, fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin, hayır başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin. Sana sevmek kimi zaman rezilce korkulur, insan ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan, ellerini kırar tutkusu. Sana mecburum, mecburum. Bilemezsin. Sen yoksun. Ne yapsam, nereye gitsin? Ben sana mecburum, bilemezsin. Sen yoksun. Ne yapsam, nereye gitsin? Sen yoksun.
yok. Yok.